Hello, viewers khan. Moi aji toh apni khan ke alag laga nohoi, hoile bi moi la mon dukh aro chuku pani gera la din, mon dukh laga din ase. Moi karne moi la aunty ekta morise, bosti te. Etu la update apni khan ke di ase. Etia moi POC te ulai na ase, tent thali bole karne. Aro tent thalibo, tent thali kena moi bosti te jabole ase. Etu karne morom pra kiman manu pra sai ase, moi la family nimite bi, aro etu mora laga family khan karne bi, tai pra chari dia manu khan nimite blessing ani kena ami khan bi prayer te modot kuri dibi. Aro tai nimite bi tai laga rasta muri jaile bi tai laga atma heaven te pahunchibo nimite ami khan pra prayer te modot kuri dibi de koina moi la short video ami khan ke etu loi na ahi ase. To moi tai laga decision tai laga moi loi kena ahibo. Etu nimite morom pra skip nokuri na sai dibi. Aro etu laga moi update to rasta te moi bera laga nadile bi moi ami khan ke bosti pongja piche te tai laga cemetery aro tai khan laga ghor kineka la condition te ase, etu bi moi update kuri dibo. Aro kiman jon manu pra sai ase, skip nokuri sabi koina first te moi etu janai di ase. So, bosti te log pabo. Tent thali ase. Jai ase. Bishi thanda ase, morning te. Upai nai. Dukan te saman lobole rukhi ase de. Longpong pongji se etia. Ase. To jai ase de. Etu cycle ase. Manu bosti te phale pa jai. To thik ase, pura photo dia. Jai ase de, etu ase. Baba aro ma khan khabo nimite cake loi ase, etu moi la kokai ase. Moi jun bi etia journey shuru kuribo. Thik ase, bosti te log pabo de. Moi bosti la update bi apni khan ke di dibo. Bye bye. Hello, viewers khan. Etia pahunchi ase de moi. Tate sob jaga te khabole tu napare. To manu osor te mon dukh jaga te video loi kena berai thakile bhal nai, etu karne moi pongja laga update kuri di ase. Etia pongji ase de. Etu ase ghor tu. Etu la ase. Tahan la ghor na. Manu jama hoina ase. Etu tina ghor tahan la ase. Nang YouTube ganda ki. Like, share, subscribe ngui mang. Ekelogte ahise aro bhat khai ase tai aro. Moi ke chari na. Special. Etu tai kha aro mongso tai bai loise. Program thori hoise. Aro khilabole ase. Rasta bishi biya ase de. cemetery ase etu. Sapha kurina. Etu khan ending kuri ase de, viewers khan. Apni khan bi pray time. Etu dangor baba laga cemetery ase. Purana bi hua nai. Etu chutu ma laga ase. Hello viewers khan. Moi enika nishina. Etia dead body philai dise, philai dina. Enika mati alak alak moi dikhai di ase. To moi jai ase. To moi ke bi, moi la family khan aro apni khan para pray te modot kuri dibi. Mura la family khan karne. Jai ja manu toh jaise, hoile bi rakhi dia laga manu khan, tai laga bacha khan nimite blessing mangi na apni khan bi pray te modot kuri thakibi de koina moi etu janai di ase. Aru moi jai jabo, orai jai ase. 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 Etu la rasta toh. Sabi de. Ase. Toh opor uthi ase. Toh last tak sabi. Iman bi. Thik ase, moi iman ending kuri di ase moi la video. To skip nokuri na last tak sai dia karne thank you so much. Apni khan bi ekdum bhal para thakibi de koina moi la wish iman te khatam kuri di ase. Bye.